Seinasta sem við ætlum að skoða af CSS í dag er box-módelið. En box-módelið er leið til þess að lýsa því hvernig réttind box fyrir elementin okkar eru mynduð. En það lítur svona út. Þannig að við erum með eitthvað efni og utan það erum við með eitthvað padding og utan það erum við með eitthvað border og utan það erum við með eitthvað margin. En margin sem er ysta lagið á boxun okkar er eitthvað sem við höfum skilgreinda lengd á og við getum skilgreind sér með margin top, right, bottom og left og margin getur verið neikvæð tala sem þýðir þá að við séum að í staðinn fyrir að ýta hlutnum frá okkur þá erum við að draga okkur að honum. Og ef við erum með vinstri og hægri margin sem auto, sem er þarna gildið það sem við leyfum vafaranum að reikna, þá er það túlkað sem það að við séum að miðja elementið innan þess kontekst sem það er í. Svo er margin shorthandið eins og við kíktum á áðan, það er alt, top og bottom, right og left, eða top, right og left og bottom, eða top, right, bottom og left. Svo klukkan byrjum við top, right, bottom, left. Síðan þegar við erum með marga hluti sem eru með margin saman, þá geta lóðrétt margin tveggja boxa yfirleitt fallið saman. Og þetta fylgir svolítið flóknum reglum, við getum lesið það hérna í spekknum, en í grunninn er þetta þannig að við erum hérna með collapsing. Við erum með 3P hérna í röð og þau eru öll með 50 pixla margin á öllum hliðum nema bar, þessi hérna gaur sem á að vera með 100 pixla fyrir neðan sig. Þannig að þá sjáum við hérna, við erum með PFU hérna og þá sjáum við appelsínugula svæðið er svæðið sem að vafrinn er að teikna sem margin og þá sjáum við að þau overlappa á milli þessari hérna tveggja P og það er út af því að marginin á þeim eru að kollapsa saman. Og þá er stærri talan tekin og nýtt sem marginin þannig á milli. Þannig að þá erum við með nákvæmlega 50 pixla hér á milli og hér á milli erum við með 100 pixla út af því að þessi hér er með 100 pixla bottom margin og meðan þessi með 50 pixla top margin, þau kollapsa saman og verða stærri talan einungis. Því er það að við getum fyrir eins og hérna málsgreinar skilgrein top og bottom margin og við fáum ekki eitthvað skrítið að fyrst sé 10 pixlar og svo 20 pixlar, 20 pixlar og svo 10 pixlar í lokin. Þetta mun alltaf kollapsa niður í 10 pixla ef það er marginið sem er á málsgreinum. Þannig að ef við stækkum þessa tölu þá erum við að auka marginið en ef við stækkum þessa tölu þá erum við að stækka marginið hérna uppi og hérna á milli en ekki hérna á milli. Síðan næsta lag þarna, eftir að við erum búin að skoða ysta lagi sem er marginið, þá fáum við border og það getum við skilgreint með 3 hlutum. Við getum skilgreint width sem er þá í raun hversu breitt er þetta border á boxun okkar og það er style sem er þá hvernig lítur það út og það getur verið solid eða dotted eða fleiri lykilorð sem við setjum inn í það og svo getum við skilgreint litin á borderinn okkar sem er þá með color, border color. Þannig að hér höfum við border og þá fáum við shorthand fyrir border sem er þá skilgreinu fyrst border width, síðan border style og síðan border color allt í einu. Þetta er svona algengasta leiðin til að skilgreina border. Til dæmis hérna 1 pixel solid svartur, bara 1 solid border í kringum boxið okkar. Þannig að það er hérna hér er eitthvað mjög flott box og það hefur border hérna í grunninn 1 pixla solid ef við tökum það í burtu þá fer þetta ekkert border á toppnum ef við slökkum á þessu þá fáum við border bara á toppnum líka bottom er borderið þykkara ef við aukum þessa tölu, nú held ég inn í shift og íti upp eða niður þá verður þetta meiri eða minni border hérna en
neikvæða tala í raun ekki leyfileg í border, þannig að þá verður það alltaf bara skilgreint sem eitt, eða sem bara ekkert og fellur á hérna 1 pixelin hérna uppi. Og svo erum við með hérna border left style dotted, sem þá í raun svona punktalínur hérna milli, það verður alltaf stórt hérna. Og svo getum við strókað út gildi hérna og þá fáum við í raun frá DevTools í Chrome tillögu að öllum leyfilegum lykilorðum þarna og svo get ég ýtt það niður og þá get ég farið í gegnum listan og valið flottasta borderið. Er það dast, eða dotted, double, groove, inset, outset, ridge, solid og þau eru ekki öll, ridge er ekki skilgreint til dæmis, þannig að við erum oftast bara að nota dotted, dast eða bara solid. Svona. Síðan fyrir innan border kemur padding sem þá næst innsta lag boxins og það er skilgreint eins og margin með eins shorthand en það getur ekki fengið neikvætt gildi, þannig að neikvætt gildi fyrir padding er bara óskilgreint og verður ekkert padding. Já, og shorthand er eins og margin. Og padding er sem hugsað svona, þetta veitir svona rými, þetta veitir padding fyrir efnið, það er að segja að það fær sama bakgrunnslit og er á efninu, á elementinu. Og síðan þá komum við í innsta lagið á boxinu og það er í raun breiddin og hæðin og það getum við skilgreint með width og height, þá getum við skilgreint hversu breitt eða hátt efnið á að vera og hlutfallslega stærðir þarna miða við foreldrið, þannig að við segjum að eitthvað ef við erum við 100% þá þýðir það að ég að fylla upp í foreldrið, taka sér alla mögulega breidd, ef það væri við 50% þá ætti að taka helminginn af mögulegri breidd frá foreldri og hæð á hlutum og CSS virka ekkert svakalega vel saman út af því að þegar við erum með mismunandi stærðir á skjáum þá viljum við einhvern veginn að allt efnið okkar ná að birtast og ef við förum að skilgreina hæðir þá förum við að takmarka það að efnið geti ýtt boxunum og reikna stærðina sjálft. Við viljum að vafrinn geti gert það sjálfur. Og við viljum í raun stýra miklu frekar breiddinni á efninu okkar af því að síðurnar okkar eru yfirleitt bara ákveðið breiðar. Það passa bara í eina skjábreidd en eru síðan mismunandi síðar og okkur ætti að vera alveg sama hvort að síðurnar okkar verði aðeins síðari eða ekki. Af því að það sem við getum lent í hérna er að við erum með einhver texta, hefum þetta hérna og við setjum einhver texta inn í P og við viljum síðan skilgreina að hann sé með ákveðna hæð og ákveðna breidd. Þannig hérna getum við sagt, ok, vertu 100% þá þýðir það að foreldrið hérna sem í raun bara HTML-ið hefur alla skjástærðina sem fylla upp í og þá tökum við alla þá mögulegu stærð og fyllum upp í hérna með boxun okkar. Og síðan ef við stækkum eða minkum gluggann þá hefur boxið hlutfallslega meira eða minna pláss en út af því að við erum búin að skilgreina að hæðin megi vera bara nákvæmlega 100 pixlar þá þegar að efnið okkar hefur ekki lengur pláss þá fer það að flæða út fyrir boxið. Þannig að þarna erum við að sjá í raun ástæðunum fyrir hana CSS is awesome sem að í raun einhver hefur verið að skilgreina breidd og hæð en efnið þarf í raun að hafa alltaf pláss til þess að geta birst og þarna er þetta að flæða út fyrir boxið af því að vafrinn vill sjálfgefið leyfa okkur að sjá allt efnið í staðinn fyrir það að fara að fela það en það er í raun skilgreining hérna sem er overflow sem þýðir þá í raun hvernig á vafrinn að túlka efnið sem flæðir út fyrir boxið og þá er það í raun visible er sjálfgefna gildið en hidden þetta er ekki að vera þannig, þetta á að vera þessu hérna hidden segir þá að allt sem flæðir út fyrir þig á að vera falið þannig að þá fáum við þetta hérna og þetta er í raun, þegar ég kannski lent í að sjá vefi sem að eitthvað efni, einhver hönnun hefur verið mjög ströng á því að allir hlutir eiga að vera ákveðið stórir saman í box, svo hefur eitthvað komið og skrifa bara lengri texta en gert á ráð fyrir og hann fer að hverfa út af því að
við viljum náttúrulega ekki brjóta hönnunina. Þannig að þess vegna ekki gott að skilgreina hæð, af því að leiðið við tökum hæðina hérna af, þá fer boxið bara að vera jafn stórt og það þarf að vera til þess að geta birt texta. Þannig að þá bara verður það hærra eða lægra eftir því sem það þarf. Pláss. Og þá í raun þessi hæð hérna, ekki 100 pixlar, heldur sjálfgefna gildið auto, sem þá þetta að vafrinn að reikna sjálfur hversu stórt boxið að vera. Og þá sjáum við hérna að það hæð 270 pixlar sem síðan minnkar eftir því sem við þurfum minna pláss. Þá við komið með alla þessa hluti, margin, border, padding og svo efnið sjálft. Og þá raunvídd boxsins þá reiknuð sem ekki viðþið á efninu sjálfu, heldur á boxinu sjálfu, vinstri og hægra margin plus vinstri og hægri border plus vinstri og hægri padding plus breiddin á efninu. Og hæðin þá samanskapi toppur og botn á öllu plus síðan hæðin á efninu sjálfu. Og þetta getur valdið vandræðum og þá sérstaklega við ætlum að blanda saman hlutfallslegum og nákvæmum stærðum. Við viljum að boxið okkar sé 50% en við viljum samt að hafa 1 pixel í kringu það af svörtum lit bara til þess að aðgreina það frá öðru efni og þá við alltaf farin að reikna saman 50% plus 1 pixel og það getur valdið vandræðum. En lausn á þessu í raun CSS3 skilgreining sem heitir box sizing sem breytir því hvernig þetta boxmodel reiknað. Sjálfgefna hegðunin að reikna þetta svona en með því að setja box sizing, þetta content box, en með því að setja box sizing border box, þá í raun aðeins margin og síðan hæðin og breiddin á efninu tekin saman í reikningin. Og ef við skoðum dæmi það, þá við hérna með eitthvað box sem að flæða yfir eitthvað foreldri sitt, hérna. Og þá höfum við hérna HTML sem svona, við erum með alltaf eitthvað outer og inner box. Og outer og inner box eru skilgreind hérna ofan. Grunnstærðin okkar 15 pixlar. Outer boxið foreldrið sem við erum alltaf að hugsa um. Það hefur bakgrunnslit hérna sem svona einhver blár litur og það með alveg solid bláan lit. Það með 10 pixla padding og 200 pixla width. Þannig að við skoðum hvernig það reiknað hérna með því að inspekta það. Þá sjáum við hérna outer box, svo við förum hérna í computed, þá sjáum við hérna 200, 10 pixla padding og 1 pixla border og ekkert margin. Og við síðan hoverum yfir því hérna, þá sjáum við hérna örlítið á skjánum hérna, en undir boxinu birtist div.outerbox 222 x 166 sem þá í raun plássið sem þetta að taka. Þá það í raun 222 kemur frá 200 plus 10 plus 10 plus 1 plus 1 sem þá í raun stærðin á þessu boxi. Síðan innra boxið sem þá hérna outer box, inner box, öll inner box inn í outer box með hvítan bakgrunn sem þá með width 100% og það þá í raun hver möguleg stærð innan hérna parentsins sem þá 200 pixlar út af því að það width hér. Og height á að vera 100 pixlar og padding 20 pixlar uppi og niðri, 30 pixlar vinstri og hægri og 2 pixla solid border. Þannig að þá verður heildarstærð á þessu boxi 264 x 144 pixlar. Þá stendur það hérna örlítið hérna undir þegar ég hávar yfir þessu og þá 264 stærra en 222. Þannig að það flæðir yfir foreldri sitt. Og þá það út af því, þetta hérna box hefur ekkert margin, þannig að þarna við í raun bara að hugsa um það, þetta það sem við viljum hérna, þetta lítur svona út. Við viljum að það sé hérna eitthvað border sem dregur þetta efni frá einhvern veginn og svo andar það hérna, það hefur pláss, það liggur ekki alveg upp í foreldrinu sem við myndum gera ef við myndum taka hérna padding
þá það svona og þetta lítur skelfilega út. Við viljum þetta lítur minna skelfilega út svona. Þannig að með því að taka þetta hérna og segja núna hérna border box utan þetta, border box selektorinn segir border box stjarna, öll element undir þessum selektor sem þessi punktur border box eiga að vera með box sizing border box sem þýðir þá að reikningurinn þegar það reiknað út hversu mikið pláss boxið á að taka, þetta inner box hérna, það tekur aðeins í raun width og margin. Margin 0 í þessu tilfelli, þannig að það horfir bara á width fyrir breiddina og width á að vera 100% sem þá bara passar akkurat inn í það pláss sem að foreldri býður upp á, sem að eru þá 178 pixlar hérna út af því að það plássið sem að reiknast frá ytra boxinu. Þannig að með því að setja þetta border box hérna og ef við slökkum á því þá fyrir við að flæða út fyrir en inn fyrir ef við höfum kveikt á því. Og þetta í raun mjög góð leið og oft sett með í svona reset skjölum að setja border box á alla hluti. Og ég muni raun gefa ykkur í, ekki verkefni 3, þetta verkefni 4, þegar við fyrir að setja upp eitthvað útlit, þá munið þið nýta ykkur border box í grunni. Þannig að það miklu skemmtilega. Þannig að þá getum við raun búið til þessi svona box og við getum farið að leika okkur með þau, en þá kemur inn í þetta líka takmarkanir á hæð og breidd. En sérstaklega þegar við erum að vinna með svona responsive vefi, þá viljum við í raun að hlutirnir okkar passi inn í skjáina sem við erum að nota. En hönnunin okkar segir bara það getur aldrei orðið stærri en þetta þegar þá fyrir það bara að líta mjög illa út. Það getur aldrei orðið minni en þetta þegar þá bara meikar það ekki lengur sens, þá ekki nóg mikið pláss fyrir efnið. Þá getum við komið þessum constraintum fyrir með því að segja min og max height eða min og max width sem þá takmarkar. Min width, þetta box má aldrei verða minna en 200 pixlar. Það má vera eins stórt og vilt en það má bara aldrei verða minna en það. Og svo sama með max width. Hérna, þetta box hérna sem sagt width 100%, vertu 100% af foreldriðinu en vertu aldrei meira en 40 EM og EM þá í raun, það ekki skilgreindur grunnstærð þannig að það 16 × 40 og vertu aldrei minna en 20 EM og vertu síðan alltaf með 1 EM í padding og svo border utan þig. Þannig að við kveikjum á þessu hérna og færum þennan í sérklukka. Þá sjáum við að það reiknast hérna svona á einhverju bili en svo á einhverju tímapunkti þegar það er komið yfir þessi 40 EM sem þá hérna 945 eða eitthvað, þá hættir það að stækka. En síðan frá 945 cirka niður í cirka hérna 470 eitthvað, þá hættir það að minnka. Þannig að á þessu bili hérna, þá það bara skalast með því plássi sem til staðar. Og þetta hugmynd sem við vinnum síðan meira með í responsive. Og svo hérna, þá svipað að við getum breytt þessu boxi sem við vorum með hérna, með því að setja þetta fluid box skilgreiningu hérna. Sem segir þá fluid box, outer box, láttu outer boxi fara að haga sig þannig að það sé alltaf 100% nema ekki minna en 200 og ekki meira en 500. En þá fáum við þessa sömu hegðun hérna. Það skalast bara eftir því hvað við höfum. Og hérna, boxum aldrei breiðara en 800 pixlar sem þá stærra en skjárinn minn hérna. Og síðan að lokum hérna box sem með sem alltaf hlutfallslega jafn stórt miðað við grunnleturgerðina. Þannig að þá getum við sagt grunnleturgerðin hérna 15 pixlar. Eftir því sem ég stækka hana þá bæði stækkar boxið og letrið inn í því. Þannig að þannig við aftur að gera svona tengja saman stærðirnir okkar, þannig að ef við stækkum þetta grunn þá allt stækkar og minnkar allir vefurinn okkar. Og
þetta í raun svona, þegar við erum að skoða CSS, við erum að skoða útlit, þá langt flest í CSS eru bara réttin box sem eru annarkvort með lit eða ekki lit. Og þannig bara búið að púsla saman eiginlega öllu. Og þá það þessi hérna regla sem við erum að nýta okkur. Þannig að við förum inn á HI og hengjum þetta aftur hérna til hliðar. Slökkum að þessu. Upplýsningin á þessu skjávarpa á eftir að drepa mig, hún svo lítil. Þá getum við sett hérna, getum við ítt hérna og gert New Style Rule. Þá velur það hérna út af því með hérna body, þá reynir að búa til selektor sem myndi velja nákvæmlega þetta. En við ætlum að segja bara fyrir öll element af þessari síðu. Þá ætlum við að setja border 1px solid pink. Þá kemur í ljós hérna í raun hvernig þessi síða í raun byggð upp af mörgum mismunandi boxum. Öll boxin hérna hérna, birtingin á þessu hérna í raun, það eitthvað box, þetta hérna texta, það í einhverju boxi sem að passa að það verði aldrei breiðar en þetta, síðan kemur önnur fyrirsögn sem inn í öðru boxi sem inn í öðru boxi. Og þetta alltaf bara box, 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 box. Hérna, einhver tímisetning hérna, þannig til þess að stíla þennan hérna texta, þá við nota box og svo box utan textan til og svo box utan endatextninguna. Og þetta allt bara box, box, box. Og vísir, annað skiltið dæmi alltaf. Og þá getum við gert sama hérna. Við nota outline sem virkar eins og hérna border, nema það tekur ekki pláss. Þannig að þá sjáum við, veitum ekki, hérna örugglega verið að gera eitthvað til þess að passa upp á að það verði ekki outline. Þannig að þá getum við verið mjög gróf, sætt hérna, important. Þannig að þarna fyrir að yfirskrifa allt, af því það var búið að segja einhvern veginn að outline ætti ekki að vera hérna. En núna ég að yfirskrifa það með því að segja UIst. En þá sjáum við aftur hvernig allir þessi hlutir eru bara búnir til úr boxum. Og þó svo að það séu einhverja myndir hérna sem eru svona, með einhverju svona hring, þá þetta í raun bara mynd sem með hring í sér, sem inn í boxi. Allt út í boxum. Síðan, þegar við erum með þessi box, þá getum við látið þessi box haga sér á mismunandi hátt. Og þá kemur inn Visual Formatting Modelið sem skilgreint í CSS 2.1 og svona grunnleiðin til þess að setja upp útlit og var lengi til þangað til að Flexbox kom, svona eina leiðin til þess að breyta því hvernig hlutirnir lágu á síðunni. Og það segir til það hvernig boxin eiga haga sér með því að nota display eigindið. Það annarkvort blokk eða inline. Og við sáum þetta aðeins með hérna, div og span. Div í raun blokk og span voru inline. Og við höfum síðan eðlilegt flæði sem við munum skoða í næsta tíma og staðsetningu með position, þar sem við getum fjarlægt boxin af sínum stað og float og svo þriðja vítin þegar við erum að vinna með CSS. Þetta það sem að Visual Formatting Modelið tekur til. En ef við kíkjum aðeins yfir það hvernig normal flow, eðlilegt flæði og display virkar, þá í raun þetta eðlilega flæði það þegar við erum ekki búin að segja neitt um hlutina og þá taka þau bara sjálfgefni gildin sín, eins og P blokk, A inline, H1 blokk, span inline og þetta allt sjálfgefin gildi á þessi element og í eðlilegu flæði fá blokkelementin forma blokkirnar sem fylla upp í breiddforeldrisins og inline elementin forma ekki blokkir, heldur dreifa sér í línur og þessi element fá ekki lárétt margin, width eða height. Þannig að ef við erum með einhver element sem eru inline, þá getum við ekki stækka þau af því það myndi þá brjóta línuna þeirra. Það segir við erum með texta, við erum með a-href og við gefum með einhverju þeirra hæð, þá myndi það í raun breyta því hvernig línan myndi virka og í raun þar leiti bannað, nema við segjum að það sé ekki
lengur inline og það getum við gert með því að nota display eigindið en það getur sem sagt skilgreint hvernig elementi haga sér. Við getum yfirskrifað þessa hegðun. Við getum látið div vera inline og ahref vera block og þá í raun þessi eigindi eru display block, display inline og síðan display inline block sem eru þá í raun leið til þess að komast út frá þessu að inline eigindi með ekki vera með margin eða width eða height. Ef það eru inline block þá raða þessir í línu en leyfa skilgreiningu á þessu og svo display none og þá erum við raun að fjarlæga boxið algjörlega og það ekki með í neinum útreikningum, það bara svo sé ekki til. Þannig að þá fáum við dæmi þetta sem við erum með nokkur box hérna og það eru bara þessi box eru hérna öll undir body og block box sett með display block, inline með display inline og inline block og non. Þannig að við fáum block, inline, non. Það fyrstu 4. Þannig að block hérna og þau eru líka hérna með width og height 50 pixla. Þannig að þetta hérna vill fylla upp í alla blokkina, alla láðrétta breiddina sem er í boði og þá verður marginið þannig til hliðar í raun og veru fyllir bara út í. Inline blokkið verður bara nákvæmlega inline blokk sem þá nákvæmlega þetta hérna 50 pixla breitt, 50 pixla hátt, 20 pixla margin, 20 pixla padding og út af því að það inline blokk þá megum við skilgreina hæðina og marginið upp og niðri en síðan inline blokk boxið við hliðina á í raun skilgreinir ekki hæðina en það skilgreinir paddingi hérna. Þannig að það getum við séð munin á útreikningunum. Það kemur ekki fram hérna. En síðan höfum við annað box. Þar inn á milli höfum við non-block, display non-box. Þannig að ef við leyfum því að koma hérna þá birtist það allt í einu en annars það í raun bara eins og það sé ekki til. Og svo kemur annað block og svo inline block, inline og inline block. Þau raðast hérna í línu og með þessu getum við átt við það hvernig þessi element eru að birtast í eðlilegu flæði. En það ekki meiri dag fyrir þetta. Við fara aðeins yfir verkefnið og halda sér áfram með CSS í næstu viku.